Ӟечбуресь, гажано эшъёс, нош туннэ азьланьтомы та Инмарлэсь кылзэ чакланын, эскерынын, малпаськонын. Туннэ асьмеос вераськомы со персонаж, кудӥзлэн нимыз вал Иаков, озьы ик Израиль. Малы одӥг адямилэн кык пӧртэм нимыз? Кылиз сэрэ со быдэс калык кылдӥз, али озьы ик шуом, быдэс государство со нимез нуллэ, Израилез. Но персонаж Иаков кудӥз вал Авраам адямилэн, кудӥз тодматскиз Инмарлэн, Инмарез шӧдӥз, зэмос Инмарен, одӥг Инмарлы, удитыны кутскиз быдэс дунне вылысь. Солэн внукез Иаков. Иаков, кудӥз со Библиын гожтэмын, малы солэн кык нимыз, асьмеос туннэ со сярысь вераськомы. Вань удмурт Библия, ӟуч Библия. Удмурт кылын, тау Инмарлы, вань Библиямы ке, сое лыдӟиськом удмурт кылын, но жаляса верано луоз, со кылын солэсь берытӥсьёслэн богословский пуштросэз ышемын, быдэсак ӧвӧл, но интыын-интыын. Соин ик туннэ ӟучсэ но, то есть удмуртсэ но ӟучсэ ӵошатыса асьмеос лыдӟомы. Исаия пророклэн 44-тӥ люкетын нырысетӥ кылбуръёсыз тазьы верамын. Нош али кылзы, Иаков ляльчие, мынам быръем Израиле, тазьы шуэ Кузё-Инмар: тонэ кылдытӥсь, тонэ пӧрмытӥсь, анай пушысен тыныд юрттӥськись, эн кышка, мынам Иаков ляльчие, яратыса быръем Израиле. Татчыозь. Оло ӟучсэ лыдӟыса адӟиськомы, ну, вот. А ныне слушай, Иаков, раб мой, и Израиль, которого я избрал. Так говорит Господь, создавший тебя, образовавший тебя, помогавший тебе от утробы материной: не бойся, раб мой, Иаков, и возлюбленный Израиль, которого я избрал. Шӧдӥське разница, шуом. Али вылтӥсьсэ лыдӟиськом ке, со уг шӧдӥськы. А мурлазэ кутӥськом ке, тани шуом, Иаков, Израиль быръемез шуыса, отын висъетэз уг адӟиськы. Ну, шуом. Нош али кылзы, Иаков ляльчие, мынам быръем Израиле. А ныне слушай, Иаков, раб мой, запятой, и люкэ, и Израиль, кудӥзэ мон быръи, шуом, со избрал. Удмуртсэ лыдӟиськом ке, мынам быръеме гинэ. Малы мон тае али озьы верасько, шуом, валэктэме потэ. Иаков ӧвӧл ляльчи. Малы со ляльчи? Мыным со та дуннеын тыршиз аслыз ӟечсэ утчан. Аслаз мылкыдыныз, аслаз быгатэмыныз, аслаз пӧяськем сямыныз тыршиз со котькытын сое капыртыны. Библиез лыдӟисьёс тодо, ку Иаковлэн вал на ещё агаез Исав. Соос ӵош улӥзы, таиз шалашъёсын улэ, малпаське, но Исав агаез вал пӧйшурась, нюлэсъёстӥ, бусыостӥ бызьылыса ветлэ. Одӥг нунал Исав Агаез жадьыса бертэ дораз, кӧтыз сюмамын, сиёнэз ӧвӧл, ӟигар быремын. А Яков дораз пуке, солэн вань сиёнэз. Агаез шуэ: вай мыным со горд сиёндэ, вай. Аслыз пайда утчась Яков шуэ: о, нырысетӥ вордӥськем интыдэ вуоз-а мыным, соку сёто. Агаез шуэ: мар со, кыӵе пайда сёто мыным нырысетӥ вордӥськем, мынам али сиеме потэ, кӧтыз сюма. Ну, малпаськытэк со воштӥз. Яков шумпотӥз: о, вузаз. Соос вылэм ик туннэ адямиос малпаськытэк, куке, шуом, ӟеч кыллэсь палэнтӥсько, тау шуонлэсь, или Инмарме ӧд утё шуом, а мар пе со, буш веран кыл, гажано эшъёс, со озьы ӧвӧл. Даже куке адямиослы тау шуиськод, спасибо шуиськод, но соос дасесь шуыны: спасибо кылэз пе кисыяд уд поны, нянь вылэ выйым пе уд маля, мар пе солэн пайдаез. Вакчи учкись адямиос озьы малпасько. Но дэлетлэн, бакель каремлэн, тау каремлэн, спасибо шуонлэн, шуом, последствиез быдӟым, берло ужъёсыз со адямилэн улон вылаз учыръёсыз кылдытэ. Вот Иаков аслаз агаезлэсь со пӧяськыса лушказ. Атаезлы вал Исаак, пересьмиз, пересьмон азяз аслэсьтыз кыпыёсызлы шуэ, пересьмем дыръяз солэн синмыз уг адӟы вал, лябӟи синъёсыз. Шуэ пиосызлы: бакель карон, дэлет кузьмамез потэ. Кулэмез со пал дунне пе выжон вуэ ни. Но тӥледлы ӟеч кыл вераме потэ. Ну, пиоссэ одӥг нуналлы лыктыны косэ. Иаков аслаз малпаменыз со кулэ выгода утчась, татын но уже кеськись вал. Анайыныз ӵош сиён пӧразы, агаезлэсь дӥсяса, атаез доры мынэ, Исав. Нырысетӥ вордӥськем пиез вал, бакель кариз со. Агаез Исав пӧйшураз, пока со пӧйшурез кутэ, ветлэ, дася, дыр ортче, ну, бергес вуиз атаез доры. Куре ни солэсь дэлет, благословение, ӟеч кыл. А Исаак атаез паймиз, кин та, ох, Иаков пӧяз, лушказ агаезлэсь дэлетсэ. А Исавлэн кыктэтӥез ӧвӧл ни нырысетӥлы сётыны. Ну, бӧрдыса куриз ни, ӧвӧл ни. И вот та учыр Иаковлы кырмытӥз, кылдытӥз со кусып сӧриськон. Исав агаезлэн йырыз курд луиз, мон пе сейчас со Иаковез виё. Иаков кышкаса, агаез огшоры кыл со ӧз вера, со нюлэскытӥ ветлӥсь, пӧйшурась, со кужмо воргорон. Солэсь пегӟыса аслэсьтыз улонзэ утьыны со пегӟиз. Пегӟиз со кыр интыетӥ, изён валесэз ӧй вал шораз, миндэрез но ӧй вал, изён интыез солэн изъёс пӧлын. Миндэр интыын, но озьы ик из. Пол уйвӧт адӟе, ох, Инмарлэн коркаез пе та, инбам усьтӥськемын, вот со вачкало тубатэтӥ кылчинъёс со доры. Кумыжаз ӧз вала со, мынӥз, вуиз анаезлэн агаез доры. Кытчы? Чыжы-выжы, чыжы-кумы шуо удмуртъёс. Отын улэ. А отын но так ке но уд улы, это, агаез Лаван нимо. Кызьы, пе, тэк улод? Ужа. Уть пудоосме, пудоосме утид ке, уждун басьтод. О, со шумпотыса кин ужаны. Вуиз со вакыт, куке егит воргоронъёс синмаськыны, чебер нылъёслы кутско. Самой-самой шумпотон вакытэз, куке со чебер нылъёслы, Рахильлы, ох, синмаськиз. Агаез шуэ, ну, милям номыр но дунтэк ӧвӧл. Милям дунтэк ӧвӧл. Ужа сизьым ар, собере кышномуртъёс, сюан кылдытом, со сизьым нунал ужаз. Сизьым ар, сизьым ар ужаз, луиз свадьба, сюан. Азьло сюанъёс таӵе асьме дыръя кадь ӧвӧл со, оно, электричество, тыл ӧй вал, гирляндаос ӧй вал, уг адӟиськы, пеймыт, кызьы ке но сюсьтыз, свечка, вот. Выль кензэ вайизы со носилкаен, пуктэмын. Пеймыт, шобыртэмын. Уез кӧлӥзы соос, ӵукна сайка Яков но учке. Палсино кышномурт солы. Кышноезлэн апаез вал, соизэ сётӥллям. Со, короче, адями шӧдыны кулэ, весь вань пушкыд бугырскыны кулэ, куке тонэ пӧязы самой-самой со яратон вакыт, самой зарни вакыт, куке адями кылдытэ семья, яратоно нылыз понна со ужаз, тыршиз, шумпотӥз, со дыр вуиз, но сое пӧязы. Кына лёгамын, сяламын, ултӥям адями. Ну, агаез Лаван буйгатэ ни. Ну, озьы, пе, ну, ми палан обычай, сямъёс. Бадӟымзэ нылмес, пе, ми пичиезлэсь азьло ум сётӥське. Ну, ӧвӧл проблема, давай ещё ужа. О, ужаз ещё, ещё луиз свадьба. Тӥни луиз проблема. Ещё пудоосыз солэн будэ, атаез, агаез солэсь кужымъёссэ вошъя. Ведь агаезлэн пиосыз, но со шуо, аслаз ик чыжы-выжы кумы братъёсыз. О, милесьтым ваньбурмес, пе, басьтэ ни, со отын керетон. Улыны ӧз быгаты ни, кошкыны кулэ, отысь пегӟиз. Кышнозэ басьтыса, нылпиоссэ. Луиз проблема. Кытын гинэ ӧвӧл Яков. Ӟечсэ утча аслаз кужмыныз, аслаз мылкыдыныз, со сюре. Сыӵе интыен. Проблема. Аслаз агаеныз проблема, атаеныз, анайзэ ӧз адӟы ни, кӧня со отын улӥз. Анаезлэн братэз доры, агаез доры мынӥз. Отын луиз проблема. Аслаз чыжы-выжы кумы пусказ солэн проблема. Инмарен проблема. Яков. Кызьы Исаия пророк шуэ: нош али кызлы Яков ляльчие мынам. Ляльчи, ляльчиен кызьы ужо? Ляльчилы кыӵе отношение? Ляльчилы кадь. Раб со, раблы, раб кадь ик. Оно. Но ещё вань на сыӵе учыр, куке гожтэмын озьы ик солэн историяз со. 32-тӥ люкет. Яков агаез дорысь кошкиз, пегӟыкуз. Атаез кулэмын ини, кытчы мыноз со, агаез доры мынӥз ке, со виёз шуиз. Котькытын кышкытлык. Со кылиз огназ. Улон-вылон книга, 24-тӥ кылбур. Иаков огназ кылиз: шуг ӟардытозь кин ке но соин нюръяськыса улӥз. Азьвылаз кин ке но сюриз уйин, ӵукнаозь ожмаськонэ. Кин ке но сое адӟиз, Иаковез вормемез уг луы шуыса. Соку нюръяськыкуз, со Иаковлэсь макес еззэ борды йӧтӥськиз но солэсь макес еззэс вӧсь кариз. Со шуиз: «Лэзь монэ, куасайке ни ук». Иаков шуиз: «Монэ бакель карытэтӥзяд уг лэзьы». Соку со юаз: «Кызьы тынад нимыд?» Со шуиз: «Иаков». Соку со шуиз: «Туннэ нуналысен тынад нимыд Иаков уз луы ни, Израиль луоз, уго тон Инмарен нюръяськид. Адями пиосты но вормылӥсь тон луод». Татысен Иаковлэн нимыз воштӥськиз, шуэ, Израиль. Учком сыӵе картина. Кин ке но со адӟем сылэ, уйин пумиськиз, нюръяськизы. Син азяды пуктэ картина, куке быдэс со кинэн ке но нюръяськид ке, шундыд ужатозь. Кӧня кужым поныны кулэ? Одӥг минут гинэ ӧвӧл, одӥг час гинэ ӧвӧл дыр, шундыд ужан вакыт уйысен. Кӧня дыр гожтэмын ӧвӧл, жадьытозяз. Адӟе ни, пыдыз вӧсь луиз ини солэн, макесыз. Чытӥ валаз, со азьын Инмар сылэ шуыса. Соин ик со шуэ: уг лэзьы мон тонэ, уг лэзьы, бакель ке ӧд кары, куре Инмарлэсь ӟечкылзэ, бакель каронзэ. Соин ик кин ке но соин нюръяськись вал, со ачиз Инмар солы шуэ: табере тынад нимыд Иаков ӧвӧл ни, татысен луоз Израиль. Уго тон Инмарен нюръяськид, адями пиосыз но вормись тон луод. Самой сое пророк Исаия нимысьтыз висъяса гожтэ Иаковез но Израилез висъя. Удмурт текстэз лыдӟиськом ке, со выжемез уг шӧдӥськы, а ӟучаз тани шуо: «Ныне слушай, Иаков, раб мой, и Израиль, которого я избрал». Иаков мукет адями, Израиль мукет адями. Одӥг мугорысь луиз воштӥськон, куке со куриз Инмарлэсь ӟечкылзэ. Так говорит Господь, создавший и образовавший тебя, помогавший тебе от утробы матери: не бойся, раб мой, Иаков, нош ик, и возлюбленный Израиль, которого я избрал. Яратонэ, со Израиль уже яратонэ, куке адями Инмарлэсь куре ӟечлыксэ. Тае ӵошатыса адӟиськом, вӧсяськисьёс куке, шуом, утчало асьсэ улоназы ӟеч инты, умой инты, шунытгес, кытын умойгес улон, сиён, кӧё-вӧё, со интыез утчаз ке, аслаз мылкыдыныз, яке кыӵе кышкытлыклэсь пегӟе ке, кызьы Иаков аслаз агаезлэсь ватскиз, агаез доры мыныса, анаезлэн братэз доры, шуом. Отын но луиз проблема, татын но луиз проблема, со раб. Ляльчи, ляльчиосын отношение со сыӵе ик. Но куке со ӧпкелиз, куриз Инмарлэсь дэлетсэ, отын Инмар солэсь нимзэ воштэ, шуэ: яратон. Тон, пе, Инмарен ожмаськид, табере адямиосыз но вормод. Та вӧсяськись адямилы, шуом, куке со нюръяське, нюръяське ке, шуом, Инмарен нюръяськыны кулэ ӧвӧл, солэсь курыны кулэ дэлет, ӟечлык. Инмар асьмелэсь куромес уз палэнты. Вот, кудъёсыз мыно, шуом, Краснодаре, пе, мыно, мон, пе, шуныт интыез яратӥсько, отын улыны шуныт, так, отын Удмуртиын помидор но вож, будыса уг вутты. Сыӵе адямиос сӥбасько но, малы соку Монголие уд мыны ке, Монголия ведь тоже шуныт пал. А отын степь, юонэз ӧвӧл. Ага, соос быръё кыӵе ке но Краснодарез, ещё Сочиез, ещё мукет интыез. 90-тӥ аръёсы Германиез быръё вал, ещё кытчы ке интыез, утчало. Жаляса верало, шуо, адямиос, отын выль проблема кылдоз. Выль проблема кылдоз. Кылиз та проблемаос пегӟизы, мукет интые вуозы, со сыӵе адямиосын, христианъёсын, Инмар ляльчиосын кадь, рабъёсын кадь со луоз отношение. Куке адями кытын гинэ луоз со, куриз утчаз ке Инмарлэсь ӟечлыксэ, со интыын, кыр интыын но. Даже Инмар сётъя сыӵе ӟечлыксэ, собере Иаковлэсь ортчем улонзэ учкиськом ке, со уже князь, солэн 12 пиосыз, со луиз узыр, собере быдэс музъем вылэ Инмарлэн ӟеч иворез, Библия, асьме доры вуиз. Вара, дан Инмарлы, куке со куриз Инмарлэсь ӟеч кылзэ, гажан эшъёс, утчалэ Инмарлэсь ӟеч кылзэ. Али туристъёс луиды ке, кытын ке ӟеч интыез гинэ, со асьмеос ляльчиос луомы. Инмар ляльчиосын кадь, но аслаз яратыменыз, яратӥсьёсыныз со луоз, кызьы ваньзэ ӟечлыксэ тыршоз сётыны улонамы. Дан Инмарлы, Инмар асьмемыз бакель мед кароз. Аминь.